Bekkunore ju jugar patturu turu. Hi honne arokko nuo video-t. Sille ei akke video bo olode tomar henge tengagun 30 bojore, 20 bojore hengene mane tenga grow guri pare. Iyot ole ei video bo olode se video bo seyo, se video, ei video bo seyo, mane ei video bo sele hobor pade ai, mane monthly 30 bojor poredi monthly 50,000 gurinei mane tenga tumi earn, mane maje maje hissu no gocche bade 50,000 guri pebade ai de. Te ei poredi iyen olode degeyonge henge henge tengaun grow guri pare, henge hi. Te poredi ikkunu dege mane ole hudu hudu invest guriba, hudu hudu. Jodi tomar 6,000 tenga thanne oi, Groww apps-o jodi thaide oi, jodi ei link-an no pode oi, ibe create guribatte jiguni ei iyot age Groww apps-o, iyottun click guriba, sumibagoi, link-an iya tumi iye guri pariba, create guri pariba. Te poredi iyot create guri gurai mutual fund-ot someba, some somai henge hubot hubot invest guriba. Iyot lega agede collection. Igunot tomare degei dong. Hi collection-e? Ibet olode high return, mane top, mane return bej donne ai. Ibe ekka risky tai. Te ibe ole monthly mane SIP 500 tenga guri guri paribe. Te ibe olode tax saving, mane tax bajebatte. Hodar hodar tumi 2 lakh tenga jomeyo, sittun tumi mane sorkarottun tax bajebar ole ibe. Te ibe ole large cap, ibet olode mane hi honne tomar olode safe, mane safe thaide ai company bo, igun ole safe company ai, mane top 50 jigun jigun Nifty index-ot jigun jigun than, index-ot jigun jigun than, sigun olode top 50 company olode, iyen olode top 50 company iyen de. Te olode mid cap, mid cap olode ekka risk thai, mane bej noi de ai, iya 50-50 risk. Te small cap-ot olode high risk, mane return-o bej peba, tenga judi iye gorode oi, return-o bej peba, 40% siyanigo pei pariba. Judi market-tan crash oide oi, iyot ekkena mane risk thaide ai. Te mid cap-ot olode mane return 30% siyani, 30, 25 siyani pebade ai de, 25. Te ibe olode large cap, ibe olode 10%, 15% ei siyani pebade ai de. Te tax saving olode tax-o iyet de. Te olode SIP mane 500 tenga gurinei tumi monthly SIP guri pariba de ai. Te high return, iyot olode high return pebade, high return mane company gun ai de. Te mui tomare degang. High return-ot company gun hi hi agon? Jemon ibet high return hodok dede, 3 bojore, iya, 3 bojore 43% di, 3 bojore 43% dede. Sa, somong siyot somai somai, tai tonna na invest gocchon, 6 maj, 3 bojor, 3 bojore dong. Te judi 5,000 tenga guri jomei dong mui, 6,000 tenga guri jomei dong, 3 bojore olakkun di hodok 2,16,000. Te iye obakke hodok total return 109% guri return pele 4,52,157 tenga pebak. Te er poredi judi mane hoi percent guri pele ai. Te er poredi siyot honno gome holding-ot honna honna age, State Bank of India, oil, natural gas, igun agonde ai. Te idikkene iyot SIP guri paribade ai de tumi. SIP guri olode monthly judi iyot judi oi, mane maje 6,000 tenga. Jigun sagori goron sigun ai. Te hoi tarigo bidire diba? 10 tarik. Te confirm diba, iyot SIP siba, tengagun grow iye guri pariba goi diya. De. He siyen ai. Mane iyeni ligi toyo tumi, hubot hubot hi, mane judi tumi tengagun risk no sode oi, ibet goccho ai de, ibet large cap-ot. Ibet ole mane iyot company bo olode honna honna thai. Ei company bot olode large cap-ot thai de, top 50 index agede noi, Nifty 50. Te ei Nifty 50 top 50 company-ot te invest guri dede, ei large cap-ot ole te invest guri dede ai de. Jemon udahoron dong tomare, so, tax, sorry, large cap sumungoi. Te Nippon India Large Cap Fund summo, siyot sumi somai. Tal holding-ot honna age? HDFC Bank, Reliance, ICICI Bank Ltd, State Bank of India, ITC Lite. Te tumi iyen guribade tumi 20 bojor song goronna. Jemon mui tomare degang 20 bojor song calendar. Indi jai. 20 bojor song gorle je 6000 tenga guri tumi 20 bojor song gurilegoi 15% guri peleyo hodok eje. 6000 tenga, 6000, 15%, 20 bojor. Hodok ejegoi so. Tenga invest guribede 14 lakh. Te return pebegoi 76 lakh, total obakkode 90 lakh, 90 lakh tenga 20 bojor poredi 90 lakh tenga pebede. Jiun 6000 tenga guri goron, jiun 2000 tenga guri goron. 2000 tenga do guri pariba monthly. Te sigun ei 2000 tenga iya, judi 6000 tenga tumi aro high return thebar sodi oi, hi honne 6000 tenga do tumi ek kam guri pariba. Iyot 2000, iyot 2000, iyot 2000 guri dile, iyot 12%, iyot judi 30% pode mid cap-ot, 2000 tenga judi 30% pele, 30% guri 2000, aro 30% judi pode oi, 30, 20 bojor poredi 3 crore tenga. Te judi tomar small cap-ot judi oi, iya 40% guri, minimum 40%, jemon return so hodok hodok de, degang tomare 36, 41%, 5 bojore 41%. Te 41% judi pode oi, mane 40% o dorong ai. Tumi iya 2000 tenga 40%. Iya 40%. Eta 30% o dorong ai de, 30% guri dhorile 20 bojore 3 lakh ejot tenga jebo. 40% dhorile 4 crore, 5 crore sani obo hudi ai de. Te sani gurinei invest guriba de ai tumi bai buji. Video gom lagede share goccho, like goccho. Ar hudu hudu invest guriba degei dilung do tomare. Hudu hudu hinit hi hi high return, SIP, tax saving, iyen olode banking sector-ot, iyen olode top 50 company sector-ot, iyen olode mid cap-ot, mane je iya top hi honne 500, 100 siani sector-ot ai te iye guri dede, invest guri dede ai de, te small cap. Te se toledi aro iyeno guri pariba, koi iya small cap-ot init age, sedokke noi. Te video bo gom lagile like goccho, share goccho, comment goccho. Te bekkunore juju ar patturu turu janeinei video bo iddur hoito mui guri dilung ai de. Te ekkana parile subscribe goccho. Aro dol dol video ebak, hudu hudu invest gurile hi obo sini.